Tallinnas hakkab soojamajandust reguleerima linna ja Utilitase ühisfirma. Tarbijaid rõõmustab kindlasti hinnastabiilsus. Eutrofeerumine toob igal suvel Pirita teeläärus Salkva piirkonda rohkelt roiskuvaid vetikaid. Probleemile on lahendust otsitud aastaid. Kahjuks on niimoodi, et need sademesi sisse lasud, et need siiski ei ole seal puhas sademevesid, kui ka neid analüüsi on tehtud, siis on ikkagi leitud need fekaalseid indikaatorbakterid. Tere õhtust on reede, 16. juuni. TV3 eetris on Tallinna uudised. 1. juulist käivitub Eestis hooldusreform, mis toob kaasa olulised muudatused ööpäevaringse üldhooldusteenuse rahastamisel. Ehk siis riigi eelarvest suunatakse raha kohalikule omavalitsusele, et vähendada hooldekodude kohatasusid. Tallinnas ei kata see hooldusreformiga kaasnevaid tegelikke kulusid. Kui seni on inimese katta olnud 100% hooldekodu kohatasust, siis alates 1. juulist jaguneb koha maksumus teenust vajava inimese ja kohaliku omavalitsuse vahel. Keskmine vanaduspension on umbes 700 eurot kuus ning see summa peaks katma inimese oma osaluse kulud. Kui inimese sissetulek jääb keskmisest vanaduspensionist madalamaks, siis hüvitab omavalitsus puudujääva osa kuni inimese sissetuleku ja keskmise vanaduspensioni vaheni. Riik eraldas näiteks Tallinna linnale 12,4 miljonit eurot selleks, et seda katta. Ja ilmselt 23. aastal linn tuleb sellega toime. Aga mis puudutab järgmist aastat, siis 24. aastal on eraldud terveks aastaks 16 plus miljonit. Ehk terveks aastaks ainult 4 miljonit rohkem kui sellel aastal, pooleks aastaks. Et see defitsiit on tegelikult umbes 9 miljonit, mida linn juba täna arvutas. Lisaks sellele lisanduvad halduskulud, mille maksumus on cirka 1 miljoni eurot, selleks, et hinnata näiteks ülde hooldusteenuse vajadust ja nii edasi, nii edasi. Nii et seal on omad sellised probleemsed kohad, mida mul tundub, et riik ei ole korralikult läbi mõelnud. Lisaks rahalistele vahenditele on probleemiks hooldekodude järjekorrad, mis on umbes 2 aastat. Vajadusteenuse järele aga üha suureneb ja lisakohti loodud ei ole. 2020. aasta andmetel jäi hooldusteenuseid vajavate inimeste arv Eesti elanikkonnas vahemikku 56 000 kuni 76 000 inimest. See on järjekordne kriis, kuhu sotsiaalvaldkonnas, kus kogu vastutus on pandud omavalitsustele. Tallinn on suur ja jõukas omavalitsus hea kompetentsiga ja muidugi me anname ennast parima, et tegelda sellega, aga noh, teatud hetkel, kui kohta ei ole, siis seda lihtsalt füüsilist ei ole. Tallinn loob koos Utilitasega ühisettevõtte Utilitas Tallinna soojus, millest 2/3 omanikuks saab Utilitas ja 1/3 omanikuks Tallinn. Aastaks 2027 on plaanis ikkagi niimoodi korraldada siis kaugkütte lahenduse, et meil on renoveeritud võrgud ja maagaasi osa jääb alla 10%. Ehk põhiline võlusõna on stabiilsus. Tallinna linna eelarvesse jääb 2031. aastal alles 250 miljonit eurot minimaalselt, mis siis tegelikult 20 aastat tagasi sõlmitud lepingu tõttu oleks tulnud Tallinna linnal aktsiaseltsile Utilitasele hüvitada. Aga tekivad juurde ka veel innovaatilised lahendused. Kindlasti on väga oluline selline, mida Utilitas siis tegelikult toob tallinlastele, et on merevee soojuspumbad ja reovee soojuspumbad. Nii et kõik see veel omakorda peaks toasooja hinda vähendama ja hoidma stabiilsena. Olulisemad muudatused – hariduse tugispetsialistide palgafondi suurendamine. 2 miljonit eurot haljastuskuludeks, millest 1,3 miljonit on ette nähtud linna 300 suure puu istutamiseks. Lisaks Tallinnas toimuvate rahvusvaheliste spordisündmuste toetamine. Riigi eelarvest laekub linnakassasse 22,6 miljonit eurot, mille sees hooldusreformi kulud 11,6 miljonit eurot. Ja Ukrainast saabunud sõjapõgenikest lastele hariduse tagamise võimaldamiseks 5 miljonit eurot.
Pirita teeäärne rannaala on igal suvel hädas vetikatega, mis levitavad ebameeldivat lõhna. Vetikate kuhjumise põhjuseks on Läänemere eutrofeerumine ning ümbruskonnast merre konduvad toitained. Kiireid lahendusi probleemile aga ei ole. Siis tak zapah jest? No, et on всю жизнь siis этот zapah. See halb lõhn ei sega teid jalutama? No, ei sega. No, täna täpselt ei sega. Siis meri natukene siis tagasi tuleb, no siis ja siis või etate nina kinni või jookseme ära. Igasuvine teema, et Pirita tee ääres meri haiseb, on ka juba praegu aktuaalne. Nimelt just selle sama koha peal on juba tunda sellist ebameeldivat lõhna. Ja selle põhjuseks on vetikad. Täpsem oleks öelda, et haisu tekitavad mikroobid, kes vetikaid lagundavad. Vetikatele meeldib aga Tallinna lahes, kuna rannajoon on soodsalt madal ja kivine, ehk on kuhu kinnituda. Teisalt saavad vetikad toitained suures osas Pirita jõest, mis kogub oma reostuse valgaladelt. Problemaatilised on aga ka nõukogude ajal ehitatud sademevee sissevoolu torustikud, mille kaudu jõuab merre mikroobide rohke vihmavesi. Kahjuks on niimoodi, et need sademesi sisse lasud, et need siiski ei ole seal puhas sademevesid, kui ka neid analüüsi on tehtud, siis on ikkagi leitud need fekaalseid indikaatorbakterid, seal Escherichia coli, enterokokke, mis eeldab, et sinna reovesi sisse sattunud. Tallinna lahe ääres on siis üsna mitu äravoolud toru, kus tõenäoliselt jõuab merre reostunud vesi. Ja üks selline äravool on siin sama Singli rannas, kus siis hiljuti on avastatud fekaalset reostust. Teine probleemne koht võib olla Lasnamäe sademevee väljalaskeava, mida tähistavad meres suured betoonisblokid. Häda on selles, et sademevee äravooluga võivad olla ühendatud illegaalsed ühendused kinnistutel, kust kaudu võib aga merre lisanduda reovesi. Me uurime rohkem sellel sademevee valgalal, kus need reostused sisse tulevad. Et praegu me oleme teid nii, et me seirame neid väljalaske, need kõik vastavad sademeveele kehtestud nõuetele, aga lihtsalt sademeveele kehtestud nõuded ongi sellised, mis võivadki võib-olla seal neid toitaineid rohkem sisalduda, et ega teda ei olegi puhas vesi seal. Lahendusi probleemile palju ei ole. Praegu koristatakse suvehooaegadel vetikad rannast ära, kuid et neid massiliselt ei tekiks, tuleks tekitada juurde liivariba või ümber kujundada mereäär Pirita teel. Tallinna Ülikool alustas sisseastumisdokumentide vastuvõttu. Suurimad konkurssi ennustatakse tänavugi kehakultuuris ja psühholoogias. Käesoleval õppeaastul lisandub magistratuuriga kaks uut õppekava. Kõrgkoolides on lõpuaktuste aeg. Diplomid saavad bakalaureuse ja magistri ja doktori õppe läbinud. Tallinna Ülikoolis algas dokumentide vastuvõtt neile, kes alustavad oma õppinguid sügisel. Sisseastumisdokumentide andmiseks ei ole vaja enam kõrgkooli kohale tulla. Tänapäeval teed selle internetis saisi süsteemis, täidad ankeedi ja avaldus ära ning ongi kõik. Tänavu on kandideerimiseks avatud 106 õppekava ja seda on eelnenud aastatega võrreldes pisut vähem. Eelkõige on vähenemine siis selle arvelt, et mõnedel õppekavadel me avame küll aasta vastuvõttu ja ka selle aastal on siis päris mitu õppekava, millel just selle aastal vastuvõttu ei ole. Ja lisaks sellele me ei ava vastuvõttu mõnedel ingliskeelsetel õppekavadel, kus välisvastuvõttu arvud näitasid, et kvalifitseeritud, kõrgelt hästi kvalifitseeritud kandidaat oli liiga vähe. Õppekavade vananemine on kõrgkoolides loomulik protsess. Aeg dikteerib uued suunad. Sügisest lisandub magistri õppes kaks uut õppekava. Mõlemad on magistri astmes, on lastekaitse õppekava ja kogukonna töö vananevas ühiskonnas. Milliseks kujuneb sisseastumiskonkurss on raske ennustada. On õppekavasid, kus mitukümmend soovijat kohale nagu varem ning selliseid, kus üks-kaks inimest kohale. Üldprintsiibis võib öelda nii, et bakalaureuses on konkursid alati suuremad, magistriõppes väiksemad, sest ka magistriõppes on oluliselt rohkem õppekavasid. No mis on see fenomen, et kehakultuuri on Tallinnas nii suur tung? Võtta ei oska öelda, ma võin öelda, et psühholoogias on veel suurem tung, aga ma arvan, et kehakultuur on üks selline asi, mis noori alati on kõitnud. Tallinna Ülikoolis saab kandideerida inglise keeles bakalaureuse õppes 6 ja magistratuuris 10 õppekavale. Korraga saavad huvilised kandideerida 2 erialale. Tondi ülesõit Tallinnas suletakse 3. juulil, seda kohe pärast noorte laulu- ja tantsupidu. Tondi ülesõitu hakatakse ehitama 2-tasandiliseks ristmikuks. Autod saavad taas ristmikul liikuda juba sel sügisel.
Tondi ülesõidu ümberehitamist on juba kaua oodatud. Sel ristmikul toimub raskid avariisid üsna sageli. Viie viimase aasta jooksul on olnud neid juba 85. Samuti on ülesõidu ristmikul keeruline pöörata nii Kotka tänavale kui ka Kotka tänavalt üle raudtee. Tegemist on väga olulise liiklussõlmega piirkonna elanikele. Siin samas kõrval Tondi asum on kasvanud, samuti on iga aastaga lisandunud liikluskoormust. Võib öelda, et sellisel kujul, nagu see täna on, on see ülesõit siiski ohtlik. Meie lootus on, et oleks võimalik liiklus siin avada juba suve lõpuks või sügiseks. Ristmikku ehitatakse mitmes etapis. Esimene etapp, mis kestab aasta, plaanitakse teha ettevalmistusi, uute viaduktide ehitamist ja nende paigale lükkamist. Samas luuakse raute peatuses uued kaldteed ja remonditakse osa Kotka tänavast. Teises etapis ehitatakse Tondi ristmikku ja kolmandas etapis kesklinna poolset tänavaosa. Meile eraldatakse just aknad, raudteeaknad, millal me paneme kinni kogu rongli liiklust 53 tundi. Selle ajal me peame kaevama välja kogu selle muldkeha olemas oleva ja siis spetsiaalsete tungraudadega ja liibritega need uued viaduktid peale panna. Pärast ristmiku uuendamist ei pea enam jalakäijadega autod raudteest üle sõitma ja vasak pööre Kotka tänavale muutub samuti sujuvamaks. Täna käisid kohalikud inimesed linnaosa valitsuse ja ehitajaga kohtumas, et oma küsimustele vastuseid saada. Mind huvitab see, kuidas oma tütrelute saan, sest ma elan ise siin, ütleme, Nõmme teeb ristmikul ja ma sõidan tütrelute 4 minutiga. Aga kui nüüd panakse see kinni, siis ma sõidan läbi Kristiine. Või ma sõidan läbi sealt kuskil Pärnu maante, ei tea, x kaudu 40 minutit. Ehitaja siiski nii optimistlik liikluse lavamise suhtes ei ole. Tema arvates võtab see töö vähemalt 4 kuud. Sel nädalal avatakse Eesti kunstimuuseumis näitus, mis avab 1960. aastate teisel poolel esile tõusnud Eesti naisgraafikute loomingut uues valguses. Näitus toob kokku Silvi Liiva, Marju Mutsu, Naima Neidre, Virve Tolli, Aili Vindi ja Mare Vindi loomingu. 1960. aastate teisest poolest tõusis esile silmapaistev hulk naisautoreid, kes mitmel viisil uuendasid oma perioodi graafikat. Näiteks Marje Taska on eelkõige tuntud oma loomingus geomeetriliste vormide poolest. Hetkel on kunstniku kodulinnaks Stockholm, kus ta paralleelselt Tallinnaga elab, töötades vabakutselise kunstniku ja kuraatorina. Ma olen ülimalt õnnelik, et ma saan osaleda sellel fantastilisel näitusel, mis on minu mõelest väga hästi kujundatud, väga hästi läbimõeldud ja just see hübriidsus ja kuidas nad on nii erinevalt paigutatud ja me läheme nagu üksteise sisse. Ja ma olen niimoodi väga, väga positiivselt üllatunud. Näitus läbisus ilmad erade musta kuru on sissevaade Eesti naisgraafikute mitmekihilisse maailmatunnetusse. Nende teostes tuleb esile tähelepanelikus ümbritseva keskkonna vastu. Meie eesmärk oli tuua meie graafikakogudes nii suurepäraselt esindatud naisgraafikute looming 60. ja 70. vahetuselt nii lähedale kui võimalik kaasaegsele vaatajale, ka noorele vaatajale. Koostöös näitusega on sündinud Keiti Kuuspuu etendus Läbikukkumine, kus testitakse vaimse füüsilise vastupidavuse erinevaid staadiume. Seda ainult kahel korral suvejooksul, 16. juunil ja 19. augustil. Peamine on mängida ajaga, aega venitada ja tekitada selline pingestatud ootus ja või ootused ja siis neid taas nii-öelda lõhkuda, et sellest igapäeva kiirest tempost korraks aeg maha võtta, tulla siia 2,5 tundi, olla sellise igavuse ja ootuste piirimal. Soe ja suvine ilm veel püsib. Tallinnas aitavad palavaga janu kustutada avalikud joogiveekraanid. Nendest võib endale ka kaasa joogivet ammutada. Esimene vihmalootus on alates esmaspäevast. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 13 ja 15 kraadi vahele. Homme päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub kirde ja idatuul 3-8 meetrit sekundis ja sooja tuleb lausa 24-27 kraadi. Pühapäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja sooja on 14-16 kraadi.
Pühapäeval on pilves selgimistega ilm, ent on väike saju võimalus. Õhutemperatuur jääb 23 ja 25 soojakraadi vahele. Ööl vastu esmaspäeva on pilves selgimistega ilm ja võib sadada hoovihma, on ka äikese oht. Õhutemperatuur jääb 14 ja 16 soojakraadi vahele. Esmaspäeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub ida- ja kirdetuul 5-10 meetrit sekundis, õhtul tuul nõrgeneb ja sooja tuleb esmaspäeval 20-23 graadi. See oli reede 16. juuni Tallinna uudistes. Kõike meie lugusid saab ka veebis järelvaadata pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut ja rõõmsat algavat nädalavahetust!